Helo, Ellis eto. Croeso i'n ail wers Gymraeg, ymadroddion syml. Hi, it's me again, Ellis. Welcome to the second Welsh lesson, Simple Phrases. Bydd y sesiwn hon yn ddangos ymadroddion a cyfarchion. This session will cover greetings and phrases. Mi fyddwn i yn dweud y brawddegau yn Gymraeg, yna yn Saesneg. Nodyn, byddwn yn dweud y fersiynau De a Gogledd. I will say the sentences in Welsh, then English. Note I will say North and Southern versions. I ddechrau, stwff hanfodol. To start, essentials. Ie, yes. Na, nage. This means no. Diolch. Thank you. Diolch yn fawr. Thank you very much. Os gwelwch yn dda. Please. Esgusodwch fi. Excuse me. Mae'n flin gyda fi. Sorry. Mae'n ddrwg gen i. Sorry. Chwarae teg. Fair play. Bore da. Good morning. Prynhawn da. Good afternoon. Noswaith da. Good evening. Nos da. Good night. Helo. Hello. Shwmae. How are you? Sut mae? How are you? Croeso. Welcome. Hwyl. Bye. Hwyl am nawr. Bye for now. Hwyl am rwan. Bye for now. Dathlu. Celebrations. Nadolig Llawen. Merry Christmas. Blwyddyn Newydd Dda. Happy New Year. Cyfarchion y tymor. Season's greetings. Pen-blwydd hapus. Happy birthday. Pob lwc. Good luck. Dymuniadau gorau. Best wishes. Llongyfarchiadau. Congratulations. Iechyd da. Cheers, also meaning good health. Cariad, love. Dwi'n dy garu di. Rwy'n dy garu di. I love you. Cariad. This means love and darling. Llawer o gariad oddi wrth. Lots of love from. Rhifau, numbers. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Those are the numbers 1 through 10. Diwrnod ar yr wythnos, days of the week. Dydd Llun, Monday. Dydd Mawrth, Tuesday. Dydd Mercher, Wednesday. Dydd Iau, Thursday, Dydd Gwener, Friday, Dydd Sadwrn, Saturday, Dydd Sul, Sunday. Misoedd, months. Ionawr, January, Chwefror, February, Mawrth, March, Ebrill, April, Mai, May, Mehefin, June, Gorffennaf, July, Awst, August, Medi, September, Hydref, October, Tachwedd, November, Rhagfyr, December. Tywydd, weather. Mae'n bwrw glaw, it's raining. Mae'n bwrw eira, it's snowing. Mae'n wyntog, it's windy. Mae'n oer, it's cold. Mae'n heulog, it's sunny. Mae'n boeth, it's hot. That concludes our lesson on simple phrases and greetings. Hynny yw, ein gwersi ar gyfer cyfarchion ac ymadroddion syml. Gwelwch chi tro nesa. See you next time.